Voir le jour, est-ce venir au monde? Alors bien sûr, sur les listes de l'état civil, on est tous nés quelque part, et cela n'est pas rien. Pour autant, la question est-elle aussi simple? Quand Tino chante la Corse, on entend que c'est tout son être qui s'exprime. Et le souffle passe. Admirons les frais rivages, respirons le maquis sauvage. Et nous comprenons alors qu'il ne parle pas que d'un lieu, mais qu'il parle de son rapport à ce lieu si particulier, qui est le lieu de sa naissance, et qui est, pour cela même, ce paradis qu'il aimera toujours. Là-bas, près des côtes de France, sur la mer immense, au ciel du midi, il est un vrai coin de paradis. Pas de doute, donc. La Corse identifie une part du chanteur. Tenez, au hasard, considérons la manière d'aimer de ce Corse chanteur. Chez nous, pour les yeux d'une femme, on donne son âme, et à l'occasion, s'il le faut, quelques coups de poing aussi. Chez nous, pour l'amour d'une femme, on donne son âme d'un élan joyeux. Un jour on se bat sous le ciel bleu pour ses beaux yeux. Pourtant, un trouble s'immisce. Oh, un trouble qui tient à pas grand-chose, à quelques vers peut-être. Par exemple, là-bas, près des côtes de France. Ou bien, j'ai vu des lieux enchanteurs. Finalement, l'île n'est-elle paradisiaque que parce que le chanteur n'y est plus? Que parce qu'il la voit de loin? 86 ans après, lorsque Barbara, née à Clamart d'un père corse, reprend la chanson, on peut dire que la question est intacte. Le lieu natal est-il le point fort d'une géographie sentimentale parce qu'il est hérité et reçu des parents? Ou bien parce que, n'y étant plus, l'habitant ou l'habitante choisit de s'en souvenir, voire veut l'inventer, comme le plus paradisiaque des lieux parcourus, celui de son enfance. Voilà, il faudra bien y penser. Ô Corse, île d'amour, pays où j'ai vu le jour, j'aime tes frais rivages et ton maquis sauvage. J'ai vu des lieux enchanteurs, pourtant au fond de mon cœur, je t'appartiens toujours, toujours. Au corps